ווען מיר רעדן מיטן אייבערשטנ'ס הילף די וואך, אביסל האב איך גערעדט שוין לעצטע וואך וועגן דעם, רעדן אביסל וועגן די ענין פון בל תשחית, און וויאזוי מ'דארף אבאכט געבן פון אידיש געלט. ביים עולם ליגט אביסל אזא צומישטקייט צווישן די פארשידענע זאכן פון בל תשחית מיט ביזוי אוכל, און אלעס איז איין גרויסע קוגל, מ'וועט פרובירן אביסל מסדר צו זיין וואס דא גייט פאר באמת, און מ'וועט אביסל קודם אביסל אויסשמועסן, מ'טרעפט זייער ווייניג תשובה ספרים זאלן טון א בל תשחית, ווייל די תירוץ איז פשוט, זיך פארשטעלן 150 יאר צוריק אז ס'איז געווען א איבריגע רעפטל ברויט האט מען נישט געדארפט דן זיין צו ס'איז בל תשחית צו נישט, מ'האט עס אוועק געלייגט, מ'האט אפגעגעבן, דאס איז ברוך השם ס'איז דא א שפע, דאס איז גורם אז מ'זאל דארפן נאכאמאל זיך אריינטוען אין די הלכה וויסן באמת וואס מ'מעג יא אוועקווארפן וואס מ'מעג נישט אוועקווארפן, וואס די יסוד פון דעם איז, מ'וועט היינט ממש דורכרעדן אסאך ענינים, און מיטן אייבערשטנ'ס הילף ווי נאר מ'זאל דארט ארויסקומען קלאר מיט די נקודה, קודם אנהייבן מיט די גמרא ווי ס'קומט אריין, אינטערעסאנט, באקאנט אז די יעבץ, ס'איז געווען דער חכם צבי זון, האט געשריבן צענדליגע צענדליגע ספרים, אסאך ספרים זענען נאך אלץ כתב יד עד היום הזה, אסאך ליגט אפילו דא אין ניו יארק, און איינע פון די באקאנטסטע ספרים וואס האט געמאכט דעם יעבץ זייער באקאנט אלס כפנים פארן המון עם איז דער באקאנטע בית יעקב סידור, אינדערהיים א עלטערע איד האט זיך נישט גערירט אן א יעבץ סידור, עס איז געווען א יעדע אידישע שטוב איז נישט געווען אזא מין מציאות איד זאל נישט האבן א יעבץ סידור אינדערהיים, און מען האט איבערגעדרוקט דעם סידור בערך אזוי צוואנציג יאר צוריק, האט מען געטראפן דעם ארגינעלן סידור וואס די יעבץ האט צוגעשריבן הגהות שפעטער סוף ימיו נאכן דרוקן דעם ספר האט ער צוגעשריבן נאך נייע הגהות איז דארט אין איינע פון די הגהות שרייבט ער דארט אין הלכות משא ומתן אין חלק א' קען מען עס זעהן אין די נייע דרוק פון אשכול קען מען עס זעהן איך האב אראפגעשריבן אויפן צעטל דא מראה מקום מען קען עס נאכקוקן שרייבט ער דארט א אינטערעסאנטע זאך מען געפינט דא אין די גמרא די פסחים געפינט מען דא אז א מענטש פאלט אריין א חמץ זייער א טיפע פלאץ וואס איז דא נחשים ועקרבים זאל נישט זיי זאלן נישט נעמען די הענט און אריינגיין זוכן דארט די נחשים ועקרבים, מפני הסכנה. וועלכע סכנה? מ'האט מורא די עקרבים וועלן אים בייסן. פרעגט די גמרא לכאורה שלוחי מצוה אינן ניזוקין. ענטפערט די גמרא אז כ'האב מורא ס'איז געווען א מחט, ס'איז געווען עפעס א קליינע נאדל, און ער וועט וועלן זוכן די נאדל, און מיין יענער מינוט ס'וועט זוכן די נאדל האט ער נישט עוסק געווען במצוה, יענע רגע וועט ער כאפן א בייס. דאס איז איינע פון די מהלכים אין די גמרא. על כל פנים, שטעלט זיך אויף אזא יסוד די יעבץ, זאגט די יעבץ אזוי, אונז ווייסן מיר חזל געבן נישט קיין משל סתם אזוי. פארוואס דארפן חזל זאגן ס'וועט אריינפאלן א מחט? פשט איז פשוט אז מגיד שיעור לערנט פאר זאגט ער ווייל א מחט איז א קליינע זאך קען עס אריינפאלן א טיפע פלאץ דארף מען עס גוט זוכן. אבער די יעבץ האט נישט אנגענומען פאר א פשט וואס חזל זאגן דברי חכמים וחידותם ליגט זיכער א טיפערע זאך ווי דעם. זאגט די יעבץ אז די גמרא וויל פארציילן בדרך אגב ווי שטארק א מענטש איז מחיוב נאכצוגיין זיין געלט. אין מסכת שביעית דף מ' זאגט די גמרא קלאר, די גמרא מאכט א חשבון, ס'קומט אויס אז צען נאדלעך איז ווערט א שווה פרוטה, אזוי פאסט אין שולחן ערוך, קומט אויס אז איין נאדל איז א צענטל פון א שווה פרוטה. חזל ווילן געבן א משל אגב, זאלסט וויסן אז יעדע נאדל וואס פאלט אריין ביי דיר אין וואנט האסטו א חיוב צו גיין ארויסנעמען דעם נאדל, אבער. אלס שליח מצוה איינער זאגן העלפט עס נישט און באלד זען פארוואס. כפנים חזל ווילן פארציילן ווי ווייט א מענטש איז מחיוב אפצוגעבן אויף זיין געלט. און ער לייגט צו נאכדעם די באקאנטע גמרא אין חולין, מען זעט אז יעקב אבינו איז צוגעגאנגען פאר פחים קטנים, איז ער צוריק געגאנגען דארט ווייל ער האט געוואלט יעדע זאך מציל זיין. און אגב דאס איז איין גמרא וואס די עולם ווייסט נישט געהעריג, איך וועל איבערזאגן עס איז א צאנטע גמרא מסכת סוטה, די גמרא זאגט אז מען זעט משה רבינו האט מען גענומען מען האט אים אריינגעלייגט אין א תיבת גוים האט מען אים אריינגעלייגט, אזוי איז ער געשווימען אויפן טייך. פרעגט די גמרא, מ'האט נישט געקענט מאכן עפעס א שטערקערע זאך, דאס הייסט עס איז זייער א שוואכע האלץ, דאס איז עפעס א מין, מ'קען נישט געבן א שטערקערע האלץ. זאגט די גמרא, ניין, ווייל צדיקים איז ממונם חביב עליהם יותר מכגופם, א אינטערעסאנטע זאך. די סיבה וואס מ'האט נישט אריינגעלייגט משה רבינו, לאמיר עס אנרופן, עס האט אים געפאסט, משה רבינו ווערט געבוירן די פנים לייכט, זאל מען אריינלייגן עפעס א פייער פרוף די באקס אזוי ס'דארף צו זיין מיט זאל קענען אויסשטיין אלע טראגעדיעס, ביזדערווייל ניין, מ'האט אים אריינגעלייגט אין אזא מין קעסטעלע, אויסגערעכנט ער זאל עס קענען דורכמאכן, עס קענען דורכלעבן, איי מאך אביסל א שטערקערע קעסטל, ניין, יעדע דאלער פון א איד איז חשוב, היכן דברים מגיעים הפלא ופלא. יעצט, דאס איז די חידוש וואס די יעבץ לייגט אריין אין אונזער גמרא, אז א איד דארף זיך ארויסלערנען, א איד דארף אבאכט געבן יעדע ניקל פון א איד האט יעדע אידיש געלט. איז לכאורה שטעלט זיך א שטיקל שאלה וואס מ'דארף אליין טראכטן, אויב איז טאקע אזוי אז ס'דא א חיוב יעדע דאלער זיך אזוי שטארק אבאכט געבן, פארוואס טאקע זאגט די גמרא אז ס'הייסט נישט קיין עוסק במצוה? לכאורה קוקט זיך אויס פון די גמרא אז מ'וועט זוכן דעם מחט וועט מען כאפן א ביס, לכאורה האט מען דאך אפענע גמרות און ראיות, די שאלה מ'האט מ'דארף שוין דורכטון. אבער קודם נאר אביסל מיט די וואכעדיגע סדרה, מ'האט געשמועסט מיט משל די וואכעדיגע סדרה אויך. יעדע תקופה, מ'קוקט אריין אין די ספרים זעט מען א אינטערעסאנטע זאך, יעדע תקופה וואס איז געווען א רב און געהאלטן דרשות, יעדע, מ'קען זאגן ממש יעדע פופציג יאר אין די לעצטע טויזנט יאר אפילו, זעט מען אז די דרשות זענען צוגעגאנגען אנדערש. ס'איז פשוט, א מענטש עפנט היינט אויף א דרוש ספר פון 500 יאר צוריק קען ער זיך פארשטעלן ווי א רב זאגט דאס אלעס פארן עולם וואלט ער נישט פארשטאנען אפילו וואס עס מיינט פאר אים. יעדע פופציג יאר איז געווען אנדערע מיני דרשות, אמאל איז געווען פלפול, אמאל איז געווען דרוש, אמאל איז געווען אגדה, יעדע דור האט געהאט זיין וועג וויאזוי די מגידים האבן פרובירט מעורר צו זיין דעם עולם לתשובה ולמעשים טובים. יעצט די תקופה פון רבי הערשל מקראקע, מ'גייט יעצט לאמיר אנרופן לאמיר צוריק גיין למשל מיט די ת ת יארן, איז געווען זייער א אנגענומענע זאך אז יעדער איינער וואס האט געהאלטן אפילו א דרשה אפילו א הספד פלעגט זאגן לומדות, גרויסע לומדות, און מיט די לומדות האט מען ארויסגעברענגט די חלק המוסר, על כל פנים ס'מוז זיין ס'איז געווען אידן תלמידי חכמים האבן פשוט געקענט פארשטיין, על כל פנים איינע פון די באקאנטסטע ספרים פון יענע תקופה איז א ספר הייסט נחלת עזריאל, ווער ס'לערנט ישמח משה ווייסט אז ער ברענגט אים אראפ זייער אסאך מאל, די נחלת עזריאל איז געווען א תלמיד פון הערשל מקראקע, און די חידוש פון די ספר איז אז ס'איז כמעט נישט דא קיין ספר יענע תקופה פון דרוש, ווייל יענע תקופה איז געווען די ועד ארבע ארצות האט דעמאלטס געמאכט א תקנה אז מ'קען נישט דרוקן קיין איין ספר אויף דרוש ווייל דעמאלטס איז געווען זייער אנגענומען רחמנא ליצלן כת שץ, עס קען געווען סאך סאך מגידים ווייל די שלום זענען געווען באמת פארכאפט, און זיי האבן מורא געהאט אז וועט מענטשן מאכן א דרישה וועט ער אריינרוקן דארט אפאר אזעלכע שורות, פלאג א מחשב אל תעשה אדער עס איז נישטא קיין דרישה ספרים, פון יענע תקופה איז דא זייער ווייניג ספרים, על כל פנים, איינע פון די ספרים וואס איז יא דא מיט א מיט שיינע הסכמות איז דער נחלת עזריאל, דער נחלת עזריאל פרעגט אזא קשיא, מעשה שהיה כך היה ביי אים אין שטאט איז אוועק א תלמיד חכם, זיך פארשטעלן א יונגער תלמיד חכם, ס'איז גאנץ יעדער יעדער צו יענע עק וועלט געווען, זאגט ער דארט ער הייבט אן דעם דרוש, זאגט ער ער וויל פרעגן א קשיא. מ'זעט די וואכעדיגע סדרה, שרה, שרה שרה איז געשטארבן, ס'איז געקומען דארטן אברהם אבינו, לספוד את שרה ולבכותה. פרעגט ער אזא שאלה, אונז ווייסן מיר דאך אז דער אייבערשטער איז שומר ושמרתן של תורה, דער אייבערשטער היט די תורה, באקאנט אלע מינים האבן געפרעגט רבי עקיבא, רבי ישמעאל, דער אייבערשטער היט די תורה, זיי קענען דאס טון און יענץ טון, דער אייבערשטער היט די תורה. וויאזוי קען דער אייבערשטער נעמען א נשמת צדיק און אוועקנעמען פון דער וועלט, לכאורה איז עס בל תשחית. מען האט א איד וואס ער שטייט און דינט דעם אייבערשטן, א צדיק הדור, א צדיק אמת, א תלמיד חכם, און ער קען אויפטון אזוי סאך, און מען גייט און נעמט אוועק זיין נשמה, לכאורה דער אייבערשטער איז שומר ושמרתן של תורה, אזוי פרעגט ער על פי דרוש, נאכאמאל, נישט אן זיין מיינעס א קשיא, על פי דרוש. ער האט א לאנגע אריכות אין די פלפול פון בל תשחית, און ער קומט אויס אלא מאי מוז מען זאגן אז וויבאלד די עולם הבא איז די יום שכולו טוב יום שכולו ארוך דאס איז די ריכטיגע זאך ווי א מענטש דארף אנקומען, קומט אויס אוועקנעמען א נשמה פון די וועלט איז נישט קיין בל תשחית חס ושלום פארקערט, מ'איז מעלה די נשמה. אויף די קשיא איז דא אסאך תירוצים, אלע דרוש ספרים פון יענע תקופה זענען פארנומען מיט די בל תשחית שאלה ביי די הספדים, ס'איז געווען זייער א באקאנט זייער א פאפולערע קשיא. ס'איז דא אפילו א ספר פון רבי אברהם פאלאג'י וואס הייסט אברהם אנכי וואס אין איוב ברענגט ער אראפ א אנדערע תירוץ זאגט ער, אויך א פלפול'דיגע תירוץ, זאגט ער היות די הלכה איז אז א מענטש וויל אפהאקן א פרוכט בוים איז די איסור נאר לויט רוב פוסקים אז ער האקט אפ די גאנצע פרוכט בוים ביז אונטן, אויב לאזט ער אביסל פון די פרוכט בוים און נעמט נאר אראפ צווייגן, איז ער נישט עובר די איסור בל תשחית. זאגט ער היות יעדער איד האט דאך די ביין לוז, וואס די לוז ווערט דאך קיינמאל נישט פארפוילט, די לוז ווערט דאך אויפשטיין תחיית המתים, קומט אויס אז ס'איז נישטא קיין איסור בל תשחית אויף א מענטש וויבאלד פשוט ער גייט נאך קענען אויפשטיין לתחייה, כמובן ברענגט עס ארויס אויף די נקודה אז יעדער יעדער בעל דרשן פון יענע תקופה האט פרובירט צו נוצן די כפנים די שאלה צו קענען מעורר זיין די מענטשן בהספדים צו קענען צוקומען צו די תשובה וואס מ'האט געוואלט ארויסברענגען כפנים אויף איר חלק המוסר. היינט רעדט מען שוין נישט אזוי דעמאלטס איז אזוי געווען דעמאלטס יענע תקופה. צו מ'רעדט פון דעם, וואלט איך געוואלט אנהייבן אביסל א אינטערעסאנטע זאך וואס מיט א מילתא תמיהה זיך מינקער אינטשע נאכן אריינגיין אביסל אין די סוגיא. צו דער מהרל האט יא געמאכט א גולם צו נישט, דאס איז א עקסטערע שמועס, אבער ווי איינער פון די פון די צדיקים פאריגן דור האבן געזאגט, אז מאכן אויף מאכן דארטן די ספר אויף פסח דארטן מאכן גבורות השם איז סאך א גרעסערע קונץ ווי מאכן א גולם, דאס איז אמאל זיכער, על כל פנים, אבער דאס איז אמאל זיכער אז די חם צבי און די יעבץ זענען מעיד אז זיי האבן געהאט א זיידע וואס האט געהייסן רבי יהודה בעל שם וואס איז געווען א תלמיד פון מהרשל וואס ער האט באשאפן א גולם. און די יעבץ שרייבט אין די תשובות אז ער האט באשאפן דעם גולם, און די גולם איז געווארן עפעס אזא מין, איך מיין איך פארשטיי נישט פונקטליך ווי דאס ארבעט, די גולם איז געווארן גרעסער און גרעסער און גרעסער, מען האט עפעס נישט געקענט אים קאנטראלירן, און מען האט געמוזט ארויסשלעפן דעם שם פון אים, און בשעת'ן ארויסשלעפן די שם זאגט די יעבץ אין די תשובות, מען קען נאכקוקן חלק ב' סימן פ ב, האט דער גולם געזען מען וויל אים אומברענגען, האט ער געגעבן א זעץ פאר רבי אליהו בעל שם, און ער איז געבליבן מיט א סימן אויפן פנים א גאנץ לעבן, וואס דער גולם האט אים מסדר געווען די לעצטע רגע פון בחיים חיותו. יעצט דער חם צבי וואס איז געווען שפעטער פון אים, האט אוועקגעגעבן א גאנצע תשובה אין זיין ספר, וואס איז די הלכה מיט א גולם לגבי מצרף זיין צום מנין, צו מען קען אים מצרף זיין צום מנין צו נישט, איך וועל נישט אריינגיין אין די שאלה. נאכדעם איז נאך א שאלה צו מען מעג הרג'נען א גולם. ס'איז דא איסור רציחה, ברענגט דארטן אראפ אז היות די פסוק זאגט אז די פראבלעם שופך אדם באדם דמו ישפך, זעט מען דווקא אזא אדם וואס קומט פון א אדם נאר אים איז דא איסור רציחה, אבער א גולם איז נישטא קיין איסור רציחה זאגט ער אז מ'קען רואיג הרג'ענען א גולם ס'נישט קיין שום איסור. שוין, אזוי זאגט דער חם צבי. יעצט, באקאנט א איד וואס לערנט תורה א גאנצן טאג, באקאנטע גמרא מסכת ברכות, וואס מען טוט טוט בייטאג, חלומ'ט מען ביינאכט. מהאי טעמא, דער צדיק האט ארויסגעגעבן א עקסטערע ספר דברי חלומות, אלע חלומות האט געהאט אין דברי תורה וואס ער האט גע'חלומ'ט, אינטערעסאנטע פשעטלעך. יעצט אין אות ו' פארציילט ער אז ער האט גע'חלומ'ט איין נאכט אזא חלום, אז אויב זאל א מענטש גיין, איך זאג נאר בקיצור, אויב זאל א מענטש גיין און באשאפן א בהמה מיט ספר היצירה, איז די בהמה כשר פאר א קרבן און מ'קען די בהמה נוצן פאר א קרבן. שוין. זאגט ער דארט, לייגט ער דארטן צו א אינטערעסאנטע זאך, אז די גמרא זאגט דארט אין די זעלבע גמרא דארטן, זאגט די גמרא אז רבא ברא גברא, אזוי זאגט די גמרא, ס'איז א אפענע גמרא, רבא ברא גברא, רבא האט באשאפן מענטש ספר היצירה, אזוי זאגט די גמרא סנהדרין ס"ד, און די גמרא פארציילט דארטן אז ס'איז געקומען דארטן, גענומען דעם גולם, זאגט פארן גולם גיי צו רב זירא, האט אים געשיקט צו רב זירא, איז רב זירא אנגעקומען א גולם צו רב זירא, רב זירא האט אנגעהויבן צו רעדן מיט אים, ער האט נישט געקענט ענטפערן, ווי באקאנט שטייט דאך שוין פון חסד לאברהם, פון אברהם אזוילי אז א גולם קען נישט רעדן. ער האט נישט געקענט רעדן, האט זיך אנגערופן רבי זירא אה דו ביסט א דו ביסט פון א גולם, שב לעפרך, צוריק אין די ערד אריין, וכן הוה איז געשטארבן. עס איז נאך א ראיה די חמ צ ברענגט ארויס אז זעסט דאך אז מען מעג הרג'ענען א גולם ס'איז נישטא קיין איסור רציחה, ווייל אויב יא וואלט דאך רבי זירא נישט געקענט הרג'ענען דעם גולם. פארציילט די גמרא שפעטער דארטן אז רבי אושעיא פלעגט יעדע ערב שבת, אדער זעקסטע ערב שבת פארשאפן א בהמה וואס האט ער געגעסן פאר שבת. דאס איז געווען א עני, געהאט א טשולענט, פארשאפן א בהמה, דאס איז געווען די אכילה פאר שבת. דאס זאגט די גמרא דארט. פרעגט דער רשב"א אין די תשובות, וואס האט ער נישט געקענט באשאפן די בהמה דאנערשטאג, מיטוואך, מאנטאג, וואס פונקט פרייטאג האט ער באשאפן די בהמה? זאגט דער רשב"א אין די תשובות, ער האט מקבל געווען פון שם פון די גאונים פון פאריגן דור, כ'מיין פון זיינע פאריגע דורות, אז מ'קען נאר באשאפן א גולם פרייטאג, ווייל נאר פרייטאג איז באשאפן געווארן די בהמות און די מענטש, קומט אויס נאר אין יענע טאג איז דא די כח אז מען זאל קענען אראפברענגען א בהמה אויף די וועלט, מאנטאג ארבעט עס נישט, אזוי זאגט דער רשב"א אין די תשובות. זאגט דער רב צדוק, איך האב גע'חלומ'ט מיר אין חלום אן אנדערע סיבה, זאגט ער, ווייל זעהן דאך אין די מעשה אז מען באשאפט א גולם ווערט ער גרעסער און גרעסער און גרעסער ביז ס'ווערט א סכנה, איז אויב האט מען באשאפן דעם בהמה מאנטאג, ס'וואלט געקומען מיטוואך וואלט אפשר די גאנצע שטאט צוזאמגעפאלן, ממילא האט מען נישט קיין ברירה דארף מען באשאפן ממש אפאר מינוט פארן זמן, ווען ער איז נאך קליין, דעמאלטס קען מען נאך געבן אזא שעכט אפ, צו מ'דארף אים שעכטן צו נישט איז א עקסטערע שמועס עכ"פ, מ'דארף אים דעמאלטס שעכטן און דאס איז, מ'קען אים נישט לאזן גיין ווייטער, דאס איז דאך, אזוי האט ער גע'חלומ'ט. זאגט ער אבער איך האב גע'חלומ'ט א צאנטע זאך זאגט ער, אז אויב מ'וויל הרג'ענען אזא בהמה, דארף מען פארדעם מאכן א מום אין די בהמה, ווייל אויב נישט איז מען עובר משום בל תשחית. ס'טייטש אזוי, אויב די בהמה איז ראוי להקרבה, בזמן שבית המקדש היה קיים, און מ'גייט סתם אזוי הרג'ענען די בהמה, איז מען עובר משום בל תשחית, דארף מען זיכער מאכן אז מ'הרג'עט די, פארן הרג'ענען די בהמה זאל מען מאכן א מום, זאל נישט זיין ראוי להקרבה, א אינטערעסאנטע שטיקל פון דברי חלומות, על כל פנים דאס זעט מען, איך האב פריער אויסגעשמועסט, אז הריגה איז דא א פראבלעם משום בל תשחית, ער זאגט קלאר אז פאר די סיבה, אינטערעסאנטע זאך, זאגט ער, אויב וואלט ווען אמת געווען אז א גולם קען מצרף זיין צו מנין, וואלט רבי זירא נישט געמעגט הרג'ענען דעם גולם, ווייל ער וואלט געווען גוט פאר עפעס, מ'וואלט געקענט נוצן פאר מנין. היות האט מען געהארגעט מוז זיין אז א גולם איז גארנישט ווערט, ווייל אויב האט מען געקענט די מינדעסטע צורך האבן פון דעם גולם, וואלט געווען א איסור בל תשחית צו הרג'ענען דעם גולם. עד היכא דברים מגיעים פון שטיקל רב צדוק יחי מרומא דעם פארן זיך אריין אין סוגיא אביסל פון די חלק פון פון בל תשחית. ווערט מען אביסל אזוי. בל תשחית באמת אין די תורה אין פרשת שופטים שטייט נאר לגבי א בוים. שטייט דארטן אז אידן גייען מלחמה האלטן, איז אמאליגע וועגן פון מלחמה האלטן איז געווען צוויי וועגן, מ'האט ארומגענומען די שטאט, עס איז אבער נישט נישט געווען גענוג. נאך א זאך איז מען האט אפגעהאקט די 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 עסן פון זיי. וויאזוי מען וויאזוי טוט מען צוברעכן א סולע אינעווענדיג? ער גייט אויס פאר הונגער, אזוי ווערט ער צובראכן. זאגט דער פסוק אז מען מאכט א מצור זאל מען נישט אראפשניידן די ביימער, ווייל כי אדם עץ השדה. נאר וואס דען, דווקא אזעלכע ביימער וואס געבן נישט קיין פירות, יענץ מעג מען אפהאקן. דאס איז די לשון הפסוק. יעצט איך וועל נישט אריינגיין דא אין די לומדות צו אלע בל תשחית חוץ א בוים איז א דאורייתא דרבנן, אפילו מען וואלט געקענט רעדן פון א גאנצע שעה. אבער ברוך השם רעד איך נישט דא פון קיין צדוקים, על כל פנים ס'נישט גרויס נישט קיין גרויסע נפקא מינה צו ס'איז דרבנן צו דאורייתא, על כל פנים דאס איז אמאל זיכער אז די בל תשחית איז לאו דווקא פאר א בוים, דאס איז אלע אנדערע איסורים אויך, אלע אנדערע חפצים אויך. און יעצט אויסשמועסן א קלייניקייט וואס איז א שטארקע חידוש באמת, ספעציעל יטב לב, ישמח משה, פון רבי'ן דא א שיינע תשובה וועגן דעם, און די שאלה איז אזוי, דאס זעט מען קלאר אין די גמרא, מ'טאר נישט, מ'טאר נישט א אפענע גמרא, מ'טאר נישט אראפהאקן א בוים, שטעלט זיך אזא שאלה, די עולם ווייסט ס'איז דא צוואת רבי יהודה החסיד, יעצט צוואת רבי יהודה החסיד די גאנצע וועלט אנגענומען מורא'דיג הייליג, אגב ס'איז א מחלוקת צו ס'איז לזרעו צו ס'איז נישט לזרעו, אבער אויבן אויף זענען אונז אלע זיינע אייניקלעך בפשטות אז מ'קען חשבונ'ען אביסל קומט אויס אז יענע תקופה איז ער מסתמא זיכער געווען צו זיין על כל פנים, אזוי זאל נאר זיין, שטעלט זיך א וועלטס קשיא. בפשט צוואה מיינט א מענטש זאגט אן זאכן וואס איז נישט קיין דברים פשוטים, מען לייגט צו נייע זאכן. איינע פון די צוואות איז אין אות פון היי, מען זאל קיינמאל נישט אפהאקן קיין פרוכט בוים. ונילי כל חכמי לב צו פארשטיין וואס האט וואס האט ער געדארפט גיין רבי יהודה החסיד און אוועקגעבן א שטיקל אין צוואה וואס איז באמת א אפענע גמרא. גערעכט טאקע, אין שולחן ערוך ווערט עס נישט גע'פסק'נט, די טורי זהב שטעלט זיך שוין אויף דעם וואס אין שולחן ערוך ווערט נישט גע'פסק'נט הלכה מעג נישט אפהאקן קיין פרוכט בוים, אבער רמב ם האט יא אזוי גע'פסק'נט, רמב ם הלכות מלכים און אנדערע פוסקים, סמג, יראים, פארוואס דארף מען האט געמוזט אוועקגעבן דער רבי יהודה החסיד א עקסטערע שטיקל אויף דעם אז מען מעג נישט אראפהאקן קיין פרוכט בוים. יעצט פאר די סיבה איז דא צוויי מהלכים אין די תשובה ספרים, מ'וועט קודם אנגיין די חידוש פון די מהלך, חידוש המהלך איז פשוט, שטייט די חיים שאול פון חידא, א תשובת בית שלמה אויף דעם, וכו' אסאך אנדערע פוסקים. אז מען מוז זאגן אז רבי יהודה החסיד מיינט צו זאגן אז אפילו על פי הלכה איז אסאך מאל יא דא היתרים אפצוהאקן א פרוכט בוים, למשל, איך געב א משל, אויב די בוים איז מער ווערט ווי די פירות וואס ער געבט ארויס, באלד שמועסן, עס קען א מענטש וויל ארויסבויען א בית מדרש למשל איז מותר צו האקן א פרוכט בוים, קומט די צוואה און זאגט אז מען טאר קיינמאל נישט אפהאקן א פרוכט בוים נישט קיין חילוק וואס די סיבה זאל נאר זיין, טאר מען נישט אפהאקן קיין פרוכט בוים ווייל ס'איז א סכנה. און די ראיה פון דעם איז, עכ פ אין די יעבץ להלכה איז שאילת יעבץ, די ראיה פון דעם איז די גמרא, די גמרא פארציילט אז רב אחא האט געהאט א זון וואס האט געהייסן שפחות, און ער האט געזאגט אז די סיבה וואס שפחות איז אוועק יונגערהייט איז ווייל ער האט אפגעהאקט א תאנה בלא זמנה. זאגט די יעבץ ס'איז נישט מסתבר צו זאגן אז די שפחות איז געווען עפעס א חס ושלום א ער האט נישט געפאלגט די הלכה האט אפגעהאקט א בוים בלא זמנה, פון אזא מענטש רעדט מען דא? און בכלל, איך קען צולייגן מוסף צו די באקאנטע זאגט דאך תלמידי בעל שם, אז יעדער נאמען וואס שטייט אין אין שס, מיינט יענער קען נאך איין מייסם זיין, נישט האט דאך נישט געשטאנען זיין נאמען, שטייט דאך נישט סתם בריי, דאס האט דאך דער נאמען, שפחות. זאגט די יעבץ, ס'מוז זיין על כרחך די מעשה איז געווען אז מ'האט על פי הלכה געמעגט אפהאקן די בוים, און מיט דעם אלעם איינער רירט צו צו א פרוכט בוים איז דא אן עונש, א סכנה, און דאס זאל רבי יהודה החסיד זאגן אז אפילו במקום וואס על פי הלכה איז עס מותר, פארט מעג טאר מען נישט אפהאקן דעם בוים, און דאס איז די מהלך אסאך גדולי אחרונים גייען. מאידך גיסא, אין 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 פון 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 יטב לב איז דא א לאנגע תשובה אויף די חלק, און די זעלבע זאך אין השיב משה פון ישמח משה, וואס ביידע זאגן נישט אזוי, ביידע זאגן אז במקום וואס איז על פי הלכה מעג מען אפהאקן די בוים, יענע מינוט איז שוין נישט דא קיין איסור פון בל תשחית אויך נישט, ס'איז נישט דא קיין איסור פון סכנה, נישט דא קיין סכנה אויך נישט, וויבאלד ס'איז נישט מסתבר, זאגט די זאגט די אבני צדק אין די תשובות, אז דכי דרכי נועם, ס'איז נישט מסתבר, די תורה זאגט דו מעגסט אפהאקן א בוים ס'זאל ארויסקומען א סכנה, די הלכה קען נישט זיין אנדערש ווי די סכנה, ממילא במקום ס'איז נישט דא קיין סכנה, על פי הלכה מעג מען, נישט דא קיין סכנה. אזוי האלט די יטב לב און ישמח משה צוזאמען. די חידוש פון דעם איז, אז לכאורה שטעלט זיך א קשיא, פארוואס דעמאלטס האט רבי יהודה החסיד געמוזט אוועקגעבן אזא אזא הלכה? אויב איז אמת אז די סכנה איז פארבינדן מיט די הלכה, וואס איז פשט פון די פון די הלכה פון די פון די צוואה? כ'האב נישט געזען איינער זאל ענטפערן א תירוץ, אבער לפי דעתי אני קען זיין די תירוץ איז אזוי, לפי דעתי אני. אין אות מ ד, דאס איז איין אות פריער ווי אות מ ה וואס שטייט אז מ'טאר נישט האקן קיין בוים, זאגט דארטן רבי יהודה החסיד א אינטערעסאנטע זאך, ווען א מענטש האט א בוים וואס געבט ארויס צוויי מאל א יאר פירות, געווענליך א בוים האט דאך א season, סאו צוויי מאל געבט עס ארויס פירות, איז א דבר משונה, איז א מצוה גלייך אפצוהאקן דעם בוים. אלע וואונדערן זיך מנחת אלעזר אין די תשובות, אלע וואונדערן זיך אז ס'איז קעגן די הלכה צו האקן א בוים, טוט זיך דעם טוט זיך דעם אסאך. איינע פון די הויפט תירוצים איז, אז רבי יהודה החסיד האט געהאלטן ס'איז א סכנה, און וויבאלד ס'איז א סכנה מעג מען אפהאקן א בוים ווייל ס'איז קלאר ס'איז חמירא סכנתא מאיסורא, א מענטש האט א האט א סכנה מעג ער טון א איסור פון אראפהאקן די בוים. יעצט קען זיין פאר די סיבה האט געמוזט רבי יהודה החסיד צולייגן אות מ ה איז איין אות שפעטער אז מ'טאר נישט אראפהאקן קיין בוים, ווייל לכאורה אויב וואלט ווען געשטאנען סתם אזוי אין אות מ ד אז א בוים וואס שטארק גייט ארויס צוויי מאל פירות מעג מען אראפהאקן, האט לכאורה א מענטש זיך קענען מיט ארויסלערנען אז די גאנצע האקן א בוים איז נישט אזוי נישט אזא געפערליכע זאך, זעסט דאך אז מ'מעג האקן ביימער, ניין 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 ניין, זאגט ער שפעטער אין די נעקסטע אות, טאר קיינמאל נישט אפהאקן קיין בוים, נישט נישט נאר נעמען א טעות פון אות מ ד אז האקן בוים איז א לייכטע זאך, דווקא איין מאל ווען ס'געבט ארויס פירות צוויי מאל, אנדערש נישטא קיין קיין הסבר צו פארענטפערן וואס דא גייט פאר, וואס מ'דארף האבן די ביידע זאכן. וואס? וואס צוויי וואס א פלען צוויי פירות א יאר? איז אזוי, די די מ'קען ענטפערן צוויי וועגן דא. בעצם יעדע מאל זיין טוט וואס ווי דער חסיד, איז דא צוויי וועגן די אחרונים, דא די נודע ביהודה'ס מהלך און די דברי חיים'ס מהלך, עס איז טאקע יעצט מסביר זיין א איד האט געפרעגט, נודע ביהודה'ס מהלך איז אז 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 רבי יהודה החסיד האט קיינמאל נישט געזאגט זאכן אליין, האט אליין איינגעזען זאכן סכנות, אלעס האט א גמרא מפורשת, און עס דארף מען טרעפן די גמרא אין די סיבה. און די רגע אונז האבן די סיבה, קען מען אונז מתיר זיין במקום וואס אונז פארשטייען מיר אז יענע סיבה איז יעצט נישט דא. ווייל רבי יהודה החסיד האט זיכער גענומען פון א גמרא, און במקום וואס אונז זעען מיר אז די גמרא איז וואלט ער מתיר געווען בכגון דא, קען מען מתיר זיין ווייל אונז פארשטייען וואס רבי יהודה החסיד האט געוואלט. משא כ דברי חיים גייט אין די תשובות אז וואס רבי יהודה החסיד זאגט פארשטייען מיר נישט. מ'קען געבן הסברים און טעמים אבער דאס מיינט נישט אז במקום וואס די טעם וואס אונז געמער איז נישט דא אויף די מציאות אז דאס קען מען מתיר זיין ווייל אונז זעמיר נישט אריינקראכן אזוי אונז ווייסט מיר נישט באמת וואס די סיבה איז געווען פון רבי יהודה החסיד. ס'איז דא אסאך טעמים אויף וואס רבנים פון אפהאקן צוויי מאל פירות. אסאך סיבות, אבער פשט דברי חיים'ס סיבה איז אז אלע זאכן איז על פי סוד, על פי סכנה, אונז האבן נישט, אונז קען מען געבן טעם, אבער ס'איז נישט קיין נפקא מינה להלכה, ווייל אונז קען מען נישט אריינקריכן וואס די אמת'דיגע סיבה איז געווען, אפילו אונז האבן אפענע גמרות, קען מען נישט אריינגיין די אפענע סיבה וואס איז געווען. על כל פנים, יעצט, איינמאל האלט דא, און נאר אביסל, יעצט אריינגיין אביסל טיפער דא, וואס דא גייט פאר הלכה למעשה. כ'וויל געבן אפאר ציורים וואס ס'קען זיין נוגע. ערשטע ציור איז, א איד גייט למשל אויפן באס און ער פארגעסט עפעס א זאך, וואס איז נישט צופיל ווערט, א סענדוויטש, א cookie, א צוויי א דאלערדיגע זאך, ס'איז גוט איינגערעדט, נישט צו ווערן פארדארבן, פארגעסן אויף א באס, און ער קען באמת אויב ער וויל, קען ער מאכן א גאנצע איבערקערעניש, ער קען כאפן די באס, ער קען גיין אויפפיקן דעם סענדוויטש, ער קען עס צוריק טרעפן. איז דא א חיוב צו גיין? ווי ווייט דארף מען גיין? א איד פארלירט עפעס, צו גיין צוריקבאקומען די געלט? איז דא בכלל א חיוב נאכצולויפן די זאך? דאס איז קלאר, א בל תשחית גיין מאבד זיין בידיים, נעמען א זאך וואס מען קען עסן, א cookie אדער א candy און אריינווארפן אין garbage איז זיכער אז מען מעג נישט. די שאלה איז, איז די פראבלעם פון בל תשחית דווקא בקום ועשה, מען טאר נישט צוברעכן, מען טאר נישט צורייסן א זאך, צו פארקערט, אפילו שב ואל תעשה, א איד האט נישט קיין רעכט צו זען ווי זאכן ווערן חרוב. נאך א נפקא מינה איז געווען זייער שטארק נוגע, א איד צינדט אן א לעקטער, ער גייט ארויס פון צימער, איז דא א חיוב צוצומאכן די לעקטער? צו די איסור איז נאר צו עפענען די לעקטער ווען קיינער איז נישט אין צימער? כפנים, דאס האט מען אביסל אריינגעגעבן אין די שאלה. די חידוש איז, די פאריגע פוסקים רעדן נישט צופיל פון דעם. די ערשטע מאל מ'רעדט דערפון געפינט מען בערך א פופציג יאר צוריק, איך וועל זאגן וואס די שאלה איז געווען. די שאלה איז געווען, ס'איז געווען א איד וואס איז געפארן פון פאריז קיין לאנדאן, מ'גייט מ'גייט צוריק דא אין די למד יארן, און אין פאריז איז נישט געווען דעמאלטס יענע צייטן כשר ברויט, ס'איז נאר געווען ברויט פת עכו"ם פת פלטר, און די הלכה אין שולחן ערוך איז אויב איינער האט נישט קיין פת ישראל קען ער עסן פת פלטר. יענער איד איז געקומען פון פאריז קיין לאנדאן, מיטגענומען א גאנצע רעפטל ברויט ווייל ער האט געוואלט האבן אויפן וועג, למעשה אין לאנדאן איז דאך שוין דא פת ישראל, ממילא איז דא פת ישראל האט ער שוין נישט קיין היתר צו עסן פת פלטר. איז געווען די שאלה מעג ער נעמען די רעפטלעך ברויט און עכ"פ איבערלאזן ערגעץ, נישט נישט ארויסווארפן, איבערלאזן, לאזן אין bag זאל פארשימלט ווערן, צו ניין, איז מחיוב עס צוריקשיקן צו פאריז, איך ווייס נישט וואס. האט ער אנגעפרעגט דעמאלטס דעם מנחת יצחק אין די תשובות, חלק ה' סימן ה', זאגט דער מנחת יצחק דאס איז דבר פשוט אז בל תשחית איז נאר ווען א מענטש גייט און ער ווארפט אין garbage אדער ער צערייסט, סתם לאזן די ברויט זאל פארשימלט ווערן איז נישט קיין איסור. און ער געבט צוויי ראיות וואס יעדע ראיה פאר זיך איז אינטערעסאנט. ערשטע ראיה זאגט ער, ווייל אונז געפינען מיר די רבנן גייען און חזל גייען און מאכן פארשידענע איסורים אז מען טאר נישט עסן דאס און מען טאר נישט עסן יענץ למשל בשר וחלב וואס די וואס די בשר איז בשר עוף איז על פי התורה מעג מען עסן דאס און חכמים לאזן נישט. אויב איז אמת אויב וואלט ווען אמת געווען אז בל תשחית איז דא אפילו ווען א מענטש טוט עס נישט באמת ווארפן אין garbage נאר סתם לאזן שימלען איז דא א איסור בל תשחית, וויאזוי קענען חזל מאכן א איסור אויף א איסור אכילה? לכאורה אויב זאגן זיי מען טאר נישט עסן די פלייש און די מילך, קומט דאך אויס די פלייש און מילך גייען אין garbage, האב דאך עובר געווען בל תשחית איסור דאורייתא, וויאזוי קענען זיי גיין זאגן אז די רבנן קען עפעס עוקר זיין דאורייתא? אלא מוז מען זאגן אז אונז זעמיר וויבאלד חזל גייען און מאכן אן א שיעור איסורים אויף איסור אכילה, מוז זיין אז סתם לאזן די אוכל אין די זייט זאל אפשימלען איז נישט קיין איסור, ווייל אויב יא וואלט איך דאך נישט געקענט א הפלא'דיגע חידוש. זאגט ער נאך א ראיה, זאגט ער מ'זעט קלאר אין רמב"ם זעט מען קלאר די הלכה אז דווקא נאר אז איינער גייט און ער איז משחית די לשון הרמב"ם משחית בידיים, סתם אזוי מ'לאזט זיצן טוט עס קיין שום איסור נישט. ווי ס'קען אויסקומען נפקא מינה להלכה איז, כ'האב געזען א תשובה, כ'האב געזען תשובת אביחי הלוי פון די סקווערע דיין דא, ער זאגט א אינטערעסאנטע שאלה, ער זאגט ס'איז געווען א איד וואס איז געפארן אויף א פליגער, אויך א מעשה מיט א פליגער, און מ'האט אים געגעבן צו עסן אויפן פליגער, און די עסן איז נישט געווען זיין הכשר, נישט געווען עפעס די בעסטע הכשר, האט איר געהאט אזא ספק, אדער זאל ער לאזן די זאך אויפן טאץ, אזוי אויפן טיש, וועט קומען נאכן דער וואס נעמט קער אין די פליגער אריין אויפן garbage, האט ער עס שוין אויפגעגעסן, אדער זאל ער גיין און נעמען דאס געבן פאר א גוי. די הלכה שולחן ערוך איז, אין סימן קנ"א, אז מען טאר נישט געבן פאר א גוי א מתנה פאר קיין שום סיבה. ס'איז לא תחנם, מען מעג געבן פאר א גוי א מתנה למשל מען וויל אים חנפ'ענען א ביזנעס meeting, מען וויל ווערן גוט מיט אים, אבער סתם נעמען א גוי וואס מען קען נישט און געבן א מתנה, טאר מען נישט, למשל א מציאות, איר גייט אמאל אין א געשעפט, ס'איז דא א גוי, און דער גוי למשל האלט ביים register און ס'פעלט אים א קוואדער, און יעדער האלט מיט ווי ס'פעלט אים א קוואדער, און ער קען נישט ווייטער אנגיין מיטן sale. על פי הלכה, אויב קענסטו נישט דער גוי און ס'איז נישטא קיין שום סיבה דו זאלסט מיט דעם גוי עפעס פארהאנדלען, טארסטו נישט נעמען א קוואדער און אים געבן, אפילו ס'איז לכאורה וואלט עס געווען זייער א עטישע זאך, אלס לא תחנם. קומט אויס, דער איד האט געהאט א שאלה, וואס זאל ער טון, אדער בל תשחית, בל תשחית ער גייט לאזן עסן אויפן טיש, מיט אריינווארפן אין garbage, אדער לא תחנם, זאל געבן דאס פארן שכן, דער גוי וואס זיצט נעבן אים אויפן פליגער, אפילו ער האט גארנישט איינגעלייגט מיטן גוי, אבער בעסער ווי גיין אין די garbage. זאגט מיך הלוי, איך זע יעצט נישט, האסט נישט געהעריג דורכגעטון די סוגיא פון בל תשחית. בל תשחית איז קיינמאל נישט אסור בשב ואל תעשה. אז דו לאז אויפן טיש, לאזן אויפן טיש און זען ווי ס'ווערט, ווי ס'ווערט א השחתה אויף דעם, דאס איז נישט קיין איסור. די איסור איז נאר דווקא אז דו וועסט נעמען אריינלייגן אין garbage. מילא זאלסטו בשום אופן נישט געבן די עסן פאר די גוי, זאלסט לאזן אויפן טיש, און זאלן עס אוועק ווארפן, כמובן די אידן מעגן נישט העלפן, פארשטייט זיך, מענטשן אויך האבן זאכן אריינלייגן אין garbage, כמובן העלפן זאל מען נישט. יעצט, איינמאל מ'האלט דא, און מיר גייען אביסל א מציאות כהאי וואס מ'טוט, ווען ס'איז דא די שאלה פון א פרוכט בוים, ס'איז אויך נוגע ביי די מציאות, ס'איז דא א שאלה פון א פרוכט וואס מ'מעג יא האקן, נישט האקן, פסק'נט די שבט הלוי אין די תשובות, אז די בעסטע עצה, די גרעסטע קולא קערצער פון די בוים, ס'איז נישט אייביג שייך, איז זיכער מאכן אז די בוים באקומט נישט קיין וואסער. און דאס מסביר זיין אזוי, דאס איז קלאר, א תשובה שטייט שוין אין מהרש ענגל דאס, אויב דו וואקסט די בוים אינדרויסן אויפן גאס, און די און זאל מען אפ'הרג'ענען דעם בוים דורך נישט געבן וואסער פארן בוים, מיט ארומלייגן א שלאק ארום די בוים למשל, נישט אריין קיין וואסער נעבן די בוים, דאס איז א איסור גרמא, א איסור דרבנן זיכער. ער רעדט פון א מין מציאות, למשל, א מענטש האט אויף זיך אינדערהיים א plant וואס איז א פרוכט בוים, אסאך מענטשן האבן plants, זענען פרוכט בוימער פון קאלעווע בוימער אסאך מיני זאכן, וואס די פשט גייט אין צוואת רבי דחוס אפילו ס'איז נישט אין דער ערד, יעדע זאך איז אפילו ס'איז אויף אפילו ס'איז אין א ארט שאין הנקה וואס דא א איסור אפצוהאקן אזא בוים, א איד קען נישט פטור ווערן פון דעם בוים, מאיזה סיבה שיהיה, ער דארף דעם בוים פטור ווערן, זאגט דער שאטער לייב אין די תשובות די בעסטע עצה איז פשוט נישט צו געבן וואסער. פארוואס? ווייל מ'האט יעצט אויסגעשמועסט אז די גאנצע איסור בל תשחית איז דווקא נאר א מענטש נעמט א מעסער און האקט אפ די בוים. במקום וואס א מענטש מאכט פשוט עס זאל פון זיך אליין נכלה ווערן, בכגון דא איז נישט דא קיין איסור, סכנה קען זיין איז דא, פאר סכנה האט מען שוין פריער אויסגעשמועסט א מחלוקת הפוסקים, צו סכנה גייט אן במקום וואס די הלכה איז מתיר, האבן מיר א מחלוקה געהאט צווישן יטב לב און ישמח משה קעגן די יעבץ און אנדערע פוסקים די בית שלמה. אז מ'רעדט איך זאגן א אינטערעסאנטע זאך, ס'דא א תשובה פון רבי'ן אויף דעם, יורה דעה סימן צדיק ד', ער שרייבט די תשובה צו זיין איידעם רבי לייב פון סיגוט די סיגוטער רב, שרייבט ער דארטן צו דארטן ניין שאלות, די אכטע שאלה זאגט אים דארטן דאס וואס ביי דיר אין שטאט האסטו די שאלה וועגן די בארניס, איך וויל מסביר וואס דאס איז, ווען ס'איז געווען אמאל אין וויליאמסבורג בארא פארק ספעציעל אין ברוקלין ווייסט מען אז דאס איז א שטארקע מגיפה, און מענטשן האבן אסאך שאדן פון דעם, אז ס'וואקסט ארויף א ווילדע raspberry בוים, מ'קען פון דעם נישט פטור ווערן, די raspberry בוים גיבט א גרויסע שמוץ, ס'קומט אלע פליגן, ס'איז א שלעכטע ריח, און די פראבלעם פון די raspberry בוים איז אויכעט אז ס'וואקסט איינס נאכן צווייטן, באקאנט א משנה אין כלאים פון צוויי וועגן זיי ביימער קענען וואקסן, ס'איז דא פון קערלעך, אז ס'וואקסט פאלט אראפ א קערל וואקסט ארויס א בוים, נאך דא פארשידענע מיני ביימער וואס בטבע האבן זיי ווארצלעך וואס וואקסן זייער נאנט צו דער ערד, און ווען די מינדעסטע ווארצל שטעקט זיך ארויס פון די ערד ווערט נאך א בוים. עס איז על כל פנים, א מענטש האט איין אזא בוים, ביז צען יאר איז ער finished. ס'דא אידן וואס זעען זיי האבן אזא בוים, קודם גיסן זיי צעמענט אויף פיס. נישטא קיין אנדערע עצה, די בוים קען מען נישט פטור ווערן, עס איז א געפערליכע אנשיקעניש. יעצט די בוים בפשטות דארף מען האבן זעקס זיבן היתרים וואס דאס מעגן אפהאקן. ערשטע היתר איז, די raspberries וואס וואקסן אין דעם זענען, כ'קען נישט זאגן poisoned, אבער ס'איז נישט ראוי למאכל אדם, ס'איז זייער עסנדיג, מ'קען עס נישט עסן. צווייטע זאך איז אז הלכה איז קלאר א בוים וואס מאכט שאדן ברענגט מייז, cockroaches מעג מען אפהאקן, ספעציעל אין וויליאמסבורג היינט זיכער אזוי און אפאר אנדערע פלעצער אפילו דא אויכעט, אז די הלכה איז אז די property פון ווי דער בוים איז איז ווערט מער ווי דער בוים, ס'איז שוין אויך על פי הלכה מותר אפצוהאקן דעם בוים וואס די property איז מער ווערט, מוטשעט זיך גוט ארום, און זארט אין סיגוט איז אויך געווען די מין די ווילדע בארניס בוים, די ווילדע raspberry בוים וואס האט וואס איז געוואקסן דארטן, און די און און ר' זלמן לייב פרעגט דעם רעבן צו ער מעג הייסן דעם עולם אפהאקן די בוים, זאגט דער רבי א אינטערעסאנטע זאך, זאגט איך האב מקבל געווען פון מיין טאטן די קדושת יום טוב, קיבלתי מאבא מרי האב איך מקבל געווען, אז אפילו במקום וואס איז דא א היתר על פי הלכה, בלייבט נאך אלץ די סכנה. א שטיקל חידוש האט פריער אויסגעשמועסט, דער ייטב לב און די ישמח משה שרייבן נישט אזוי, על כל פנים זעט זיך אויס על כל פנים מחלוקה הלכה, ווייל אין די שפעטערדיגע תשובה סימן מ ו פון אבני צדק שרייבט ער יא אז ער האט געטראפן מצאתי כתוב א שרעקעדיגע זאך, עס זאגט משם המדרש, איך ווייס נישט ווי דאס שטייט, אז יעדע זאך וואס א מענטש טוט צו א פרוכט בוים וועט געשען מיט אים, על כל פנים איז א קללה, א ענין פון א קללה, על כל פנים דארף פארשטיין ווי עס איז. כפרה וואס איז אנדערש ווי די בלעבן נישט יא אבער כפרה זאל נאר זיין דאס איז הלכה למעשה אנגענומען די חלק אז די בעסטע מהלך איז צו גיין די חלק פון בל תשחית איז מונע צו זיין די זאך. יעצט לאמיר גיין צום לעקטער א מינוט. דאס איז קלאר אויף הלכה שלא געפאסט נישט כפרה ס'איז א אפענע גמרא. רב חסדא זאגט א מענטש וואס נעמט א לעכט, מסכת שבת, א מענטש נעמט א לעכט און ער שפילט זיך ארום מיט די לעכט די לעכט זאל שנעלער אויסברענען, איז עובר משום בל תשחית. אויף דעם שטייט שוין תורה לשמה, א תשובה תורה לשמה, אז פון דעם איז א איסור גמור א מענטש זאל צינדן שבת לעכט, מיט א זייער אסאך אויל, אז די אויל זאל צינדן זאל ברענען א גאנצן טאג, ס'קען לכאורה זיין א שיינע זאך, אבער לכאורה די איבעריגע אויל איז בל תשחית, א מענטש האט אן א לעכט וואס ער דארף נישט, פונקט ווי מען פארשטייט אז ריבוי אור וואס מאכט שנעל אויסברענען די לעכט זאגט די גמרא איז בל תשחית, די זעלבע זאך איז אויך זאגט ער, נעמען א לעכט וואס מען דארף נישט, שרגא בטהרה מאי מהנה, אויך פסחים, שרגא בטהרה מאי מהנה, גיין סתם נעמען א לעכט און ברענען, טאר מען נישט על פי הלכה משום בל תשחית. יעצט ווער ס'ווייסט אביסל היסטאריע ווייסט ווי ווייט מ'האט זיך ארומגעשלאגן אויף די הלכה, באקאנט אז דא די הדלקה אין מירון וואס סיי חתם סופר אין די תשובות און די שואל ומשיב אין די תשובות אלע וואונדערן זיך ווי האט מען א רעכט צו נעמען און מאכן שריפות פארברענען גוטע זאכן, דארף מען אור החיים הקדוש האט אפילו צוריסן בגדים יקרים און פארברענט. על כל פנים עד היכן דברים מגיעים איז דא אפילו דער ר' שמואל העלער איז געווען רב פון צפת האט ארויסגעגעבן א עקסטערע קונטרס כבוד מלכים צו פארענטפערן וויאזוי מען מעג מאכן הדלקה, ווייל לכאורה איז מאכן א הדלקה ווען מען דארף נישט די פייער, סתם פארברענען בגדים איז א איסור, איסור בל תשחית. כמובן האט זיך אסאך ארומגעשלאגן, די ביז אפילו די די ער שרייבט אין די תשובות די שואל ומשיב, אז חוץ אז ס'איז א איסור האלט דער רבי דא מ'האט יא א טובה פאר די נשמה פון רבי שמעון בר יוחאי זאל נעמען זאל מען נעמען בעסער און געבן די געלט פון די אלע אויל און פון די פייער פאר עניים וועט מען מער אויפטון. כמובן למעשה זאגט נאך זאגט נאך פארשידענע צדיקים אז למעשה האט דער חתם סופר האט אהינגעגאנגען האט ער אנדערש געזאגט, כמובן נישט אריינגיין אין די אין די שאלה. זעט מען פון דעם אז סתם מאכן א פייער און לאזן ברענען זאכן איז א איסור בל תשחית. איז לכאורה דארף מען אביסל דן זיין אויפן לעקטער, א מענטש גייט, דאס איז אמאל זיכער, א מענטש גייט און ער ווייסט ער וועט נישט זיין ביי זיך אינדערהיים. לאמיר זאגן נאר זיין ביי זיך אינדערהיים לאמיר זאגן א שעה צוויי, און ער צינדט אן אזא מין לעכט זאל ברענען פופצן שעה, האבן מיר א אפענע תורה לשמה אז ס'איז אסור. אויף די לייט איז אביסל אנדערש, ווייל די לייט, בשעת דער מענטש מאכט די פעולה פון צינדט אן א לייט, קיין איינער קען נישט אנצינדן א לייט וואס בשעת'ן אנצינדן זאל זיין א חילוק צו מ'צינדט עס אן פאר פינף שעה צו פאר צוויי שעה צו פאר איין שעה. ס'איז נישט ווי א מענטש נעמט א גרויסע לעכט, א קליינע לעכט, ווייניג אויל, אסאך אויל, וואס די אלע פוסקים רעדן. מ'צינדט אן דעם לעקטער אלעמאל די זעלבע זאך. יעצט, גיין איינמאל די לעקטער ברענט, אויסלעשן די לעקטער, דאס האבן מיר פריער געשמועסט, דארף מען נישט טון ע פ הלכה פון בל תשחית, ווייל בל תשחית בשב ואל תעשה איז נישט קיין איסור, נאר אויף בקום ועשה. אויב למשל וואלט געווען א זאך אז מען דארף יעדע צוואנציג מינוט קוועטשן א קנעפל אז די לעקטער זאל נאך ברענען, איז טאקע א איסור צו קוועטשן דעם קנעפל פאר גארנישט, אבער איינמאל די לעקטער ברענט, גיין סתם אויסלעשן די לעקטער משום בל תשחית, מ'האט אויסגעשמועסט נישטא קיין שום איסור בל תשחית אפילו מדרבנן, במקום וואס מ'איז נאר בשב ואל תעשה וואס מ'איז מונע די זאך. נאר וואס דען? פארט אבער, לאמיר צוגיין צו די יערות וואס פריער געשמועסט, פארט אבער איז דא די די אנדערע חלק, אז ווי די גמרא זאגט שוין פריער, אז צדיקים זענען מדקדק אויף ממונם זייער שטארק. עס טייטשט אזוי, ס'איז דא אן ענין אפילו על פי הלכה נישטא קיין איסור בל תשחית, כשר אידיש געלט זעט מען פון זעט מען פון פון יעקב אבינו איז עס צוגעגאנגען אפילו פאר פחים קטנים ווי די יערות זאגט אויף אונזער גמרא אפילו מחט, ס'איז דא אן ענין, ס'איז נישט קיין מצוה, אבער ס'איז דא אן ענין א איד וואס האט ארויס די חשיבות פון אידיש געלט זאל אבאכט געבן אפילו אויף אידיש געלט וואס איז בשב ואל תעשה. פשט איז אזוי, יעקב אבינו ווען ער האט פארלוירן די פחים קטנים האט נישט געהאט קיין נישט געהאט ע פ הלכה א חיוב צוריק צו גיין צו די פחים קטנים וואס צו נעמען, ווי מ'האט פריער אויסגעשמועסט אז בל תשחית במקום וואס איז שב ואל תעשה איז נישט דא קיין חיוב. ער איז צוגעגאנגען צו די פחים קטנים פשוט ווייל ווי די גמרא אליין זאגט אז צדיקים זענען אנדערש אויף ממונם חביב עליהם יותר מכגופם. יעצט דאס איז א עקסטערע זאך וואס יעדער איד פארדינט דארף זיך אננעמען א הנהגה טובה, אבער דאס איז נישט די חלק פון די מצוה פון בל תשחית. און מיט דעם זייער גוט פארענטפערט די גמרא. באמת אז די מחט ליגט שוין באמת אין די לאך, ס'ליגט שוין אריינגעפאלן אין דער ערד, בל תשחית איז נישטא קיין שום איסור, ווייל ס'איז נישט קיין איבוד בידיים. אבער מיט דעם אלעם וויל נאך אלץ די גמרא זאגן א הנהגה טובה, אז אפילו א מחט וואס איז פחות משווה פרוטה, אויב איינער האט ארויס די חשיבות פון אידיש געלט, דארף ער גיין און עס אויפזוכן די בעסטע ער קען, און א מצוה איז עס טאקע נישט והא ראיה מען האט מורא מען וועט כאפן דעמאלטס א ביס פונעם עקרב. ממילא איז פארענטפערט די כפרה די חלק אז עס איז נישט קיין סתירה די מצוה און הנהגה, עס איז צוויי אנדערע זאכן איינס מיטן צווייטן. סאו מען רעדט דא נאך אפאר אינטערעסאנטע זאכן, מען רעדט צו בל תשחית זאכן וואס זענען נוגע למעשה. די ערשטע זאך איז, איינע פון די פון די פון די פון די אינטערעסאנטסטע זאכן פון א בוים, די אינטערעסאנטסטע היתר, איז די חלק פון אראפהאקן א בוים פאר א מצוה, למשל בויען א בית מדרש, פאר א סוכה, דאס איז איינע פון די אנגענומענסטע היתרים עד היום הזה וואס מען נוצט דאס. די סיבה פון א מצוה שטייט נישט געהעריג אין חזל, די חידוש איז א פנים יפות, אינטערעסאנטע זאך, פארוואס דרש'נט שופטים זאגט די פנים יפות, אז די סיבה אז פארוואס פאר א מצוה מעג מען אראפהאקן א בוים זאגט די פנים יפות איז, וויבאלד די הלכה איז אז מעולה בדמים מעג מען אראפהאקן א בוים, למשל, א מענטש האט א בוים וואס געבט ארויס פירות וואס איז ווערט הונדערט דאלער, אויב וועט מען אראפהאקן די בוים וועט ער קענען פארקויפן די האלץ פון די בוים פאר טויזנט דאלער, און נישטא קיין איסור בל תשחית ווייל די אראפגעהאקטע בוים איז מער ווערט ווי די גאנצע. זאגט די פנים יפות אזוי, וויפיל איז ווערט א מצוה? א מצוה איז ווערט, האב איך נישט קיין אהנונג, ביליאנען טריליאנען וואס די שכר באקומט פאר א מצוה. איז דא א גרעסערע מעולה בדמים ווי א מצוה? פשוטע זאך. טא וועגן דעם מעג מען ביי יעדע מצוה אראפהאקן א פרוכט בוים, אפילו שטייט נישט אין חזל אז די היתר פון מעולה בדמים, וויבאלד א מצוה איז סאך מער ווערד ווי נישט חילוק וועלכע פרוכט, דאס איז א חידוש פון פנים יפות. יעצט אז מען רעדט אינטערעסאנטע זאכן, מען רעדט וועגן א מצוה, א פלא פון א מעשה. ס'איז דא א ספר פדו את אברהם, כ'וועל עס נאכברענגען, איך האב נישט געזען ספר אינעווענדיג אליין, איך האב נאר געזען נאכגעברענגט דעם לשון פונעם ספר, ער פארציילט דארטן אז ער האט געזען אין ספר שם הגדולים פון חידא, אז אז די אז די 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 דער אור החיים הקדוש האט געהאט ביי זיך אין בית מדרש, אין זיין גארטן האט געוואקסן א פרוכט בוים, און קינדער פלעגן קומען א גאנצן צייט אראפרייסן פירות, ווייל ס'איז געווען זייער זיסע פירות, מ'האט געוואלט עסן, און ס'האט געשטערט דעם אור החיים הקדוש פון לערנען, ווייל יעדע מינוט איז געקומען נאך א יונגל און מ'האט געריסן און געמאכט קולות, איז ארויסגעקומען דער אור החיים הקדוש און האט געזאגט, יהי רצון אז דער בוים זאל אויפהערן געבן פירות. פערטיג. וכן הלאה האט זיך אויסגעטריקנט. פרעגט דער פדה אברהם פדת אברהם א קשיא, לכאורה בל תשחית, ווי האט ער געהאט א רעכט צו גיין זאגן א תפילה דער בוים זאל אונטערגיין? ס'איז דאך בל תשחית. ענטפערט צוויי תירוצים, ערשטע תירוץ זאגט ער, במקום מצוה מעג מען, אז ס'איז דאך געווען אן ענין ביטול תורה, מקום מצוה מעג מען. צווייטע זאגט ער, ער האט אראפגעהאקט עפעס די בוים, ער האט געבעטן א תפילה, דער באשעפער האט אראפגעהאקט די בוים, כפרות איז געווען א צדיק אמת, איז געווען א בחינה פון צדיק גדול הקדוש ברוך הוא מקיים, ס'איז קדוש פון הקדוש ברוך הוא, ס'איז נישט פון אים, בכגון דא זאגט ער א תפילה מעג מען, וויכטיג ארויסצונעמען די חלק, א איד מוטשעט זיך אן מיט א פרוכט בוים, און ס'זאל וויסן אז אפילו ביי אראפהאקן מעג מען נישט, האבן מיר אבער א פדת אברהם אז מתפלל זיין מעג מען, מען מעג מתפלל דער אייבערשטער זאל זיכער מאכן אז ער זאל נישט שטארבן, כפרות מען האט שאדן דערפון, אבער די חלק פון האקן באמת במציאות מעג מען נישט, דאס איז א חלק וואס מען מעג נישט. כ'האב נאך נישט, כ'וואלט נאכקוקן אין שם הגדולים אליין די מעשה זאכן אותיות מחכימות, כ'האב עס נישט געטראפן אין שם הגדולים, אפילו עס שטייט נאכגעברענגט פון דארטן. כ'האב דערמאנט א אנדערע מעשה, עס קען אפשר פארענטפערן די מעשה אויכעט, פון ר' פנחס קאריצער שטייט, אינטערעסאנטע זאך, אז ער האט אמאל פארציילט די גדלות פון אור החיים הקדוש, האט ער אמאל געזאגט אז די חידא איז געווען א תלמיד פון אור החיים הקדוש ב ב ווען ער איז געווען יונג, האט ער אריינגעשריבן בשם הגדולים אז ער האט איינמאל געזען אז ווען דער אור החיים הקדוש האט געדאווענט איז ער געווען אין די לופט, ער האט זיך אויפגעהויבן אין די לופט. האט פנחס קאריצער געשריבן ווייטער אז שפעטערדיגע דורות האבן מענטשן אנגעהויבן צו לאכן פון די מעשה. געפלויגן אין די לופט, א מעשה, אה, קיינמאל נישט געווען. וואס איז געשען מיט ר' פנחס קאריצער איז, אז די מעשה איז ארויסגעפלויגן פון אלע שם הגדולים'ס. אזוי האט ר' פנחס קאריצער געזאגט. פארציילט דארטן אין דעם אינעם אמרי פנחס צייטן האט רבי רפאל הבעשט פארציילט, ער איז געגאנגען רעדן צו אידן זקנים, זיי זענען געווען אזא עלטערע איד, האט זיי געפרעגט, זאג מיר דו קענסט עפעס א מעשה אז ר' חיים הקדוש איז געפלויגן אין די לופט? מען זאגט יא אוודאי, עס איז שם הגדולים מיט א מעשה, אז ער איז געפלויגן אין די לופט. זאגט ער ווייז מיר עס. מען האט געזוכט און געזוכט און מען האט נישט געטראפן. עד היכן הדברים מגיעים למעשה, זאגט ער דארט אז פון דעם זעט מען אז ווען א מענטש מאכט חוזק פון א מעשה האט עס א פאקט אז ס'גייט אפילו ארויס פון ספרי קודש, א הפלא'דיגע זאך, ס'קען עלטערן וואס האבן געדענקט די מעשה אין דעם שם הגדולים און צוואנציג יאר שפעטער איז נישט געשטאנען. איך פארצייל די מעשה דא אויך די זעלבע זאך, האבן מיר אויך א שם הגדולים מיט א מעשה פון ר' חיים הקדוש איך טרעף נישט על כל פנים, וועל נאר זיין אזוי ברענגט ער נאך אזא מעשה וואס האט פאסירט און מיט א תפילה קען מען מתפלל זיין זאגט ער וויבאלד א מצוה אדער א תפילה איינע פון די צוויי זאכן איז א היתר צו קענען מתפלל זיין דער בוים זאל חרוב ווערן. יעצט אז מען רעדט פון דעם קען מען אריינגיין אויף א שאלה וואס איז א בל תשחית וואס איז היינט במציאות יעדער זעט עס פון זיך אליין אויסשמועסן אביסל די שאלה און עס איז אינטערעסאנט אויב האט האט נישט קיין ידיעה אין דעם מען זעט בל תשחית במציאות היינט כהיום אפן איז ביי א חופה און ביי תנאים ווי מען צוברעכט א טעלער און א גלאז א חתן גייט, צוברעכט א גלאז, צוברעכט א טעלער, אוודאי די אלע זאכן זענען דאך רמזים, באקאנט מסכת ברכות די גמרא אויף ל"א זאגט די גמרא אז ס'איז געווען די חתונה, מיין רבי האט חתונה געמאכט און די עולם איז זייער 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 פרייליך, האט מען צובראכן א טייערע גלאז וואס איז געווען שווה ד' ד' מאות דינערן, וואס גייט דא פאר? מ'מעג צוברעכן א כלי פאר גארנישט? יעצט אזוי. די בן איש חי טאקע און בן יהודעה שטעלט זיך אויף דעם, רב אשי האט גענומען א 400 דינערדיגע גלאז און צעבראכן, קען מען אזא זאך טון? ס'איז דאך בל תשחית! האט ער אבער געזאגט ער זאגט דא געווען זאגט ער, ס'איז געווען א קריסטאלענע גלאז, ס'איז געווען א crack מיט א לאך, מ'האט נישט געזען אויבן אויף, און מ'האט געקענט האלטן די גלאז אויף אזא וועג מ'זאל מיינען אז ס'איז א גאנצע גלאז. אזא גלאז איז געווען. און דעם איז ער צובראכן. דער עולם איז געווארן דערשראקן, ווייל דער עולם האט אבער באמת נישט געוואוסט אז די גלאז איז ווערט כפרה, ס'איז גארנישט ווערט. האט אויסגעקוקט ד' מאות, אז אויב וואלט עס באמת געווען ד' מאות, געווען א איסור גמור צו צוברעכן. מ'קען צוברעכן א גלאז ווען מ'וויל. יעצט די מציאות איז די רמ"א אין שולחן ערוך אויף סימן ס"ה פסק'נט אז מ'זאל נעמען א זכוכית, איז א מנהג, ווען א חופה מ'צוברעכט די זכוכית. איז דא אן אוצר הפוסקים אויף יורה דעה אויף אבן העזר, ברענגען רב כמה וכמה פוסקים זענען דעם דן, א גאנצע גלאז א צובראכענע גלאז, די מציאות איז געווען נעמט א גאנצע גלאז, די פשטות די סיבה איז פשוט, שטייט אין פרי מגדים, אין סימן תק"ס, וויבאלד דאס אז די עולם זאל האבן א צובראכנקייט בשעת השמחה געדענקען חורבן בית המקדש איז א מצוה, יעצט פונקט ווי ביי א מצוה מעג מען אראפהאקן א בוים ווייל א מצוה איז נישט קיין ענין פון בל תשחית, דאס הייסט מעילה בדמים, דאס אז די עולם זאל ווערן צוקלאפט ביי א שמחה חורבן בית המקדש, דאס איז אויך א זאך וואס איז אזוי ווי א מצוה וואס מעג דעם שאדן מאכן געלט. שוין. דאס זענען איין פאר צייכן צו דעם בשם התשובה ספר כרם שלמה, איך האב עס נישט נאכגעקוקט, אז מען קען נעמען א טייערע און א ביליגע, היות די חתן דעקט מסייע צו די גלאז מיט א מיט א paper, דאך נישט קיין נפקא מינה, קיינער זעט דאך נישט די גלאז, זאל מען נעמען בעסער די ביליגסטע גלאז וואס איז שייך, צו קענען די בעסטע נישט עולה מיט בל תשחית. אבער דער עולם ווייסט נישט א חידוש איז אז די תנאים איז בפשטות כולי עלמא איסור צו צוברעכן א גאנצע טעלער. די פרי מגדים פסק'נט קלאר אין תק"ס אז היות ביי א תנאים האבן מיר נישט קיין אפענע גמרא אז ס'איז דא ענין צו צוברעכן א כלי, נאר ביי א חתונה. די סיבה וואס מ'צוברעכט ביי א תנאים א כלי איז נישט באמת וויבאלד ס'איז דא א מ'וויל דערמאנען חורבן בית המקדש, והא ראיה אז א בר מצוה צוברעכט מען נישט קיין גלאז, און ביי א פדיון הבן אויך נישט. וואס איז נישט פשט אז יעדע שמחה דארף מען גיין צוברעכן א גלאז זיך דערמאנען פון בית המקדש. ס'איז דא אנדערע סיבות וואס מ'צוברעכט א גלאז, איינע פון די סיבות זענען, שטייט אין שטייט אין שלטי גבור, אנדערע אנדערע מקורות, אז מ'וויל ווייזן אז מ'קען נישט אפברעכן דעם שידוך. באקאנט אז ביי א חופה צוברעכט מען א גלאז, ווייל א גלאז קען מען גוט recycle ען. ס'איז דא א וועג ארויס, מ'קען איבערמאכן די גלאז. אבער א תנאים צוברעכט מען א ערדענע כלי, וואס כלי חרס קען מען נישט איבערמאכן. שטייט אין גליון מהרש"א די סיבה איז מ'וויל ווייזן אז איינמאל מ'שליסט שידוך, קען מען נישט צוברעכן די שידוך, באקאנט ס'איז דא א א חרם הקדמונים שוין צוברעכן א שידוך, אפשר מ'רעדט א צווייטע מאל וועגן דעם, ס'איז נישט דא באמת קיין ענין אז די חלק פון חורבן בית המקדש איז צוברעכן א גלאז, ס'איז נאר עפעס א עפעס א אנדערע ענין, ס'האט נישט געהעריג קיין מקור, ס'ווערט געפסקנט אין שולחן ערוך, און די משנה ברענגט אפ אין שער הציון תק"ס, אז ביי א תנאים זאל מען דווקא נעמען א צובראכענע טעלער, ספעציעל אז היינט מען ווארפט דעם טעלער לייגט דאך נישט קיין אפענע טעלער מ'זאל עס קענען זען, וויל דאך נישט זאל ווערן שטיקלעך איבער די גאנצע זאל, מ'לייגט עס אריין אין א פאפיר צו אין א סחורה צו אין א שמאטע, זעט מען דאך סייווי נישט דעם טעלער, נו פארן קראך, ס'דארף דאך זיין א noise, קען מען דאך מאכן א צובראכענע טעלער אויך, ס'איז א איסור גמור אריינצולייגן א גאנצע טעלער. און ס'איז ארויסגעקומען אין די הונדערטסטע יארצייט פון דברי חזקאל פון שינאווער רב איז ארויסגעקומען דברי חזקאל החדש, שרייבט דארטן די ליקוטים אויף נשיאים שרייבט ער דארטן, ער האט געהערט אז מענטשן ביי א תנאים נוצן א גאנצע טעלער, ס'איז א איסור משום בל תשחית. פשוט, אויב ס'האט נישט קיין געהעריגע מקור אז ס'איז נישט באמת קיין מצוה, וכגון דא האט מען נישט מתיר געווען די ענין פון צוברעכן א גלאז סתם אזוי, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך מ'קען צולייגן אז דא איז דער בן יהוידע גערעכט על כל פנים אז אויב ס'איז באמת גאנץ זאל מען נישט גיין צוברעכן, אויב דארף מען עפעס א ענין עפעס א מצוה, נאר דעמאלטס קען מען עפעס, נאר דעמאלטס קען מען עס קען מען עס צוברעכן. ענדיגן אביסל שפעט שוין, ענדיגן מיט צוויי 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 נקודות וואס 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 קען זיין שטארק נוגע. די ערשטע זאך איז, אסאך מאל קויפן פאר קינדער toys, און מען ווייסט קלאר אז די toy גייט ווערן צובראכן. קינדער האבן עפעס אזא מין דאס אלעס צוברעכן זיי. איז די שאלה איז toys זענען צו לאנג נישט צו לאנג מאריך ימים בדרך כלל. שטעלט זיך א שאלה משום בל תשחית, איז דא א אינטערעסאנטע גמרא, די גמרא פארציילט אין יומא ע"ח זאגט די גמרא אז רבא האט געקויפט פאר זיינע קינדער ביליגע כלי חרס אז זאלן עס קענען צוברעכן און צוקראכן, ווייל קינדער האבן ליב צו צוברעכן זאכן, אפילו זאלן עס צוברעכן, היות דאס איז די דרך פון א קינד ער צוברעכט, זאל מען קויפן די ביליגסטע כלי חרס זאגט די גמרא, און דאס זאלן זיי צוברעכן, ווייל ס'איז א צורך, א חלק פון א קינד וואקסט אויף ער צוברעכט. וויל איך איבערזאגן די לשון פון די בן יהוי, דאס איז די בן איש חי, שרייבט אויף יענע עמוד גמרא די ווערטער, אנכי הצעיר, ווען איך בין געווען יונג שרייבט די בן איש חי אויף זיך אליין, בהיותי קטן, היה לי תאווה מאוד לשבור כלים, איז געקומען מיין זיידע וואס האט געהייסן חיים משה, והיה קונה לי כלי חרס, פגומים, למלאות תאוותי, פלעג גיין אלס קינד פלעגט ער מיך קויפן ביליגע כלים, פלעג האקן און זעצן כלים, ווייל דאס האב איך ליב געהאט, און איך בין זייער דאנקבאר ער האט דאס געטון, און דאס איז פשט פון די גמרא, זאגט ער אז מען האט געקויפט כלים, ווייל קינדער האבן ליב צו צעברעכן זאכן, און דאס איז א חלק ווי זיי וואקסן אויף אז זיי צעברעכן זאכן, און ביז ס'הייסט נישט קיין בל תשחית ווייל ס'איז היינו רבותא, און וואו דען? די גמרא זאגט יא דא אז א מענטש קען קויפן toys וואס איז שמאטע toys און טייערע toys, ביידע וועלן סייווי אנקומען אין garbage, די שאלה איז ווי לאנג עס וועט געדויערן, זאל ער נעמען די חיות און כלי חרס פגומים, די צאלן די ווייניגסטע געלט, אבער דאס אז קינדער גייען און צוברעכן זאכן, ס'איז היינו רבותא אזוי וואקסן זיי אויף, מ'קען גאר ס'איז א חלק פון חלק זיין וואקסן, ס'האט נישט קיין שייכות איינס מיטן צווייטן. ס'איז איין זאך. פון דעם נעמען ארויס אסאך פוסקים אויך די חלק, כלפי די חלק פון פלעסטיק טעלערס און עסצייג, מ'וועט אביסל רעדן פון דעם אין א האלב מינוט אזוי. זעהט פון די גמרא, א מענטש האט געקויפט כלי חרס, און די קינדער האבן עס צובראכן, מיט דעם האט נישט געגעבן בל תשחית, ווייל דאס איז געווען די וועג וויאזוי מען האט דאס גענוצט. וויל איך זאגן א זאך מיט פלעסטער איז די זעלבע זאך, ס'איז נישט קיין בל תשחית אז מ'ווארפט ארויס א פלעסטער פון די garbage אפילו ס'איז בידיים, וויבאלד ס'איז געמאכט פאר דעם, אזא וואס איז געמאכט פאר דעם, דאס איז די ביליגסטע וואס איז שייך, איז נישט דא קיין איסור פון בל תשחית. so מ'קען יא ארויסנעמען אפשר אז דא מענטשן וואס האבן plastic dishes זענען זייער טייערע plastic dishes, כ'רעד נישט א מענטש גייט פאר א שמחה, לכתחילה זאל מען נעמען אזעלכע plastic dishes, ווי די גמרא זאגט אין דף ע"ח אין יומא, די גרעסטע ביליגסטע שמאטע, ווייל אויב מ'קען נעמען אביסל טייערער ווי דעם, האט מען שוין עובר איסור בל תשחית אויף די חלק וואס איז טייער וויבאלד מ'קען עס בעסער נוצן. כפנים, מסיים זיין מיט דעם, איך זאג נאר בלייבן מיט אויב איין צריך עיון א שטארקע קשיא וואס איז ממש מרס נגרא די קשיא, א בעטן תלמיד חכם קען אריינטראכטן וועגן דעם. דאס איז א געווארן א, כ'קען נישט זאגן, איך בין נישט קומען מוחה צו זיין, איך בין נישט דער וואס קען מוחה זיין על כל פנים, אבער דאס איז נישט דא צו רעדן אז מען פרעגט עלטערע אידן יארן צוריק, איז נישט געווען אזא מין זאך אז אין די כשר'ע, לאמיר עס אנרופן די כשר'ע וויין אינדוסטרי, זאל זיין וויין וואס קאסט הונדערט דאלער, הונדערט פופציג דאלער, צוויי הונדערט, נישט געווען אזא מין מציאות. דאס איז א נייע זאך וואס איך ווייס נישט ווי אלט דאס איז, אבער עס איז נישט געווען אמאל, מען פרעגט די עלטערע אידן, מען האט געקויפט א גרויסע bottle Sauternes, א גרויסע gallon, מ'האט נישט פארשטאנען, מ'האט יא פארשטאנען צו ברויפן, נישט פארשטאנען צו ברויפן, ס'איז נישט געווען די אלע מציאות, מ'האט געטרינקען און לחיים געגאנגען ווייטער, מ'האט נישט געמאכט קיין עסק, היינט איז דא וויינען וואס קאסטן הונדערטער דאללערס, ברויפן הונדערטער דאללערס, ס'איז דא מענטשן מבינים וואס זאגן זיי פארשטייען א חילוק, יעצט די גמרא זאגט, אין אין מסכת שבת דף ק"מ זאגט די גמרא, רב פפא זאגט, האי מאן דאפשר וואס קען עסן נהמא דשערי, ער קען עסן ברויט וואס איז פון גערשטן, און ער קויפט נהמא דחיטי, ער קויפט ברויט פון ווייצן, עובר משום בל תשחית, ווייל דו קענסט ביליגער, וואס דארפסטו טייערער? זאגט אויף די גמרא ולא היא, ס'איז נישט אזוי, ווייל ווייל בל תשחית דגופא עדיף, כאטש א מענטש עסט פת חיטים, איז גייט אים עס בעסער אין די מאגן, ס'פארדייט זיך בעסער, ס'איז געזונטער, ס'האט מער nutrients, וכגון דא איז נישט קיין בל תשחית, ווייל א מענטש, די מענטש זאל זיין געזונט, איז נישט קיין איז נישט קיין איסור אויף די חלק פון די חפץ. אבער דאס איז קלאר, שטייט אין מאירי, אז א מענטש האט אזא מין זאך וואס מאכט נישט קיין שום חילוק אין געזונט, מ'רעדט דא א בעסערע וויין, so אויב ס'איז באמת בעסער, קען איך נישט, ס'איז באמת בעסער, איך ס'מטשטש די גופא עדיף. אבער אזא מין זאך וואס וואס א מענטש קויפט א bottle ברוינפן און ער ווייסט אויך נישט ס'איז בעסער, נאר די חבר אין זייט זאגט אז ס'איז בעסער און ער איז נישט מרגיש גארנישט, דארף מען וויסן צו מ'גייט נישט צוריק צום זעלבן רב פפא פון פריער געשמועסט אז עובר משום בל תשחית ס'איז נישט דא די טעם פון בל תשחית דגופא עדיף. ווען מ'רעדט אזוי א צאמטע מהרש"א. די מהרש"א זאגט, פארוואס פונקט רב פפא האט געזאגט דאס אז האי מאן די די און די בוגי געבט נאך א משל, ווער ס'איז שותה חמרא דשיכרא ער קען טרינקען ביר, און ער טרינקט יין, איז אויך אויך משום בל תשחית. וואס פונקט רב פפא האט דאס געזאגט? זאגט דער מהרש"א, וויבאלד רב פפא האט געמאכט ביר, דאס איז געווען זיין ביזנעס, מען געפינט תרשא דרב פפא, גמרא אין איזה נשך, האט ער געוואלט שטופן זיין ביזנעס, האט ער געוואלט זאגן אז ווער ס'טרינקט וויין אויך משום בל תשחית, קומט צו מיר וועל איך אויך ברוינפן, ביר. ס'איז א גרויסער חידוש דער מהרש"א, אסאך שטעלן שוין דעם מהרש"א, חס ושלום צו זאגן אפילו אז א הוה אמינא אז רב פפא האט גענומען א הלכה און געמאכט מארקעטינג מיט דעם קרדום לחפור בה, מ'דארף ס'איז א איסור צו קויפן ביי יענעם וויין און ברוינפן, אסאך תירוצים איז געגעבן געווארן אויף דעם, אבער דאס איז אמאל זיכער אז למעשה הלכה למעשה פסק'עט מען נישט אזוי במקום וואס ס'איז דא בל תשחית דגופא, אבער אויב נישט דא קיין בל תשחית דגופא, ס'איז נישט דא קיין שום חילוק אין טעם אדער אין געזונט, סתם עפעס אזא מין איינרעדעניש, דארף מען וויסן צו מ'פאלט נישט צוריק אריין אין די גמרא, דאס איז אן איסור. כפנים, דאס האבן מיר סך הכל געמאכט א שטיקל צאם א שטיקל צאמנעמען פון די שמועס מער ווייניגער, צאם אויסגעשמועסט די חלק פון א בוים, די איסור פון א בוים, די היתרים אויף דעם, מ'האט אויסגעשמועסט אז בל תשחית איז נאר דווקא במקום אז א מענטש איז מאבד בידיים, אבער מיט דעם אלעם איז נאך אלץ דא אן ענין אפצוגעבן אויף יעדע אידיש אויף אידיש געלט די חשיבות פון אידיש געלט. אויסגעשמועסט אויך די חלק פון נוצן פלעסטיק, קינדער זאלן צוברעכן זאכן, צוברעכן א כוס ביי א חופה, צוברעכן כוס ביי א תנאים, האקן ביימער לשם מצוה, צוברעכן זאכן לשם מצוה, און כמובן די חלק פון פלעסטיק, זאגט מען אויסגעשמועסט הלכה למעשה וואס איז נוגע פאר די גמרא און פאר די חלק פון די וואכעדיגע סדרה. שוין נעקסטע וואך, היות די גמרא גייט רעדט שפעטער דא פון א תינוק, איז מען מפרר, אונז האבן נעקסטע וואך די תולדות וואס רעדט צו בנים בקרבה, וועט אייבערשטער רעדן נעקסטע וואך מיטן אייבערשטנ'ס הילף, די הלכה'דיגע חלק פון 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 נו פון פון צער גידול בנים, די הלכה'דיגע חלק דערפון, די חלק פון צער גידול בנים על פי הלכה, די חלק פון חינוך, די תשובות וואס רעדן פון דעם, פראבלעם וואס איז געווען במשך אלע דורות וויל מען זיך דעם אן עצה געגעבן, זייער אינטערעסאנט, איז שייך צו די וואכעדיגע סדרה, און מיט די גמרא פון נעקסטע וואך אז דרכו של כיפת התינוק לפרעה ווי די מהרי"ל איז שוין מסביר וואס דאס מיינט פונקטליך, שוין נעקסטע וואך. שכוח.